ГӀараваьлла UFC-н чемпион Гейджи Джастин ша берийн дезачу денна кхайкхам баьхнера Нохчийчу ваьлла бехказаваьлла. Адамаллина дуьхьал шога къизаллаш лелорна бехке вечу эскарийн хьаькамца Кадыров Рамзанан спортхочун уьйр ю аьлла медиа-менеджеро. Barstool Sports блог кхоьллинчу Портной Дэйва дӀахьединчул тӀаьхьа аьллера цо иштта. Гейджи Джастина дӀахьедина, Американ санкцеш бухьа волчу Нохчийчоьнан куьйгалхочун ша цкъа а цхьаьнакхетта вац аьлла. Оцу юкъанна и, кхин а ши латархо Гуьмсера Оьрсийчоьнан спецназан университетан полигоне вигнера. Цигахь гранатомет яттийтинера цаьрга. Оцу базехь кечбеш бу Украине хьежа волу лаамхой олурш. Лахьан баттахь Соьлжа-ГӀала веара Гейджи экс-чемпионашца Ӏусман Камаруца, Сехудо Генрица. Уьш болх денош нислора Нохчийчоьнан куьйгалхочун кхозлагӀчу кӀант вийначу денца. Кадыров Адаман кху баттахь 15 шо кхечира. Америкера латархой билггал и волчу бахкарх яздира хьалхо оппозицин «Нийсо» телеграм-канало. Кадыровн вукху кӀентан Элин инстаграмерчу аккаунтехь зорбане яьккхинера Гейджица цхьаьна сальто еш видео. Нохчийчоьнан куьйгалхочун воӀаш цхьаьнакхетарчех кхиолуш яцара спортхойн программа. Гуьмсера Оьрсийчоьнан спецназан университетан полигоне бигнера уьш. Цигахь йоккха топ, гранатомет яттийтинера цаьрга. Шен агӀонехь видео зорбане а яьккхина, Кадыровс билгалдаьккхира, латархоша шайна лиира университете баха аьлла. Оьрсийчоь тӀамца Украинана тӀелеттачул тӀаьхьа Кадыровн телеграм-каналехь иттанаш видео зорбане евлира оцу базера керла йолахойн тобанаш дӀахьийсорах лаьцна. Я спортсменаша, я UFC-н куьйгалло комментари ца йира латархой Соьлжа-ГӀала бахарх. Чемпион хилларг Кадыровца уьйраш йолуш ву аьлла, Портнойн дешнаш харц дерг доцург кхоллар ду, элира Гейджис. Цо билгалдаьккхира, ша берийн дезачу дене ваханера, иштта герз кхоссар а дезаш ву ша аьлла. Кавказ.Реалии редакцис UFC-н векалшкара комментари йийхира, амма цхьанхьа жоп ца кхечира. Нью-Йорк Таймс зорбан хаамашца, Кадыров шен пиар ярхьама алсам пайда эца волавелла UFC-н латархойх, шайлахь америкахойн бахархой болуш. Хьалхо Американ арахьарчу активашна тӀехь Ӏуьналла латточу финансийн министраллин урхалло Ӏаьржа тептаре язвира Нохчийчоьнан куьйгалхо, цуьнан доьзалхой, шайн бахархошна, резиденташна бизнес лело дихкина цаьрца. Украинера тӀом бахьана долуш яьхна ю хӀара санкцеш Кадыровна, цуьнан доьзална дуьхьал. Хьалхо а вара Нохчийчоьнан куьйгалхо тайп-тайпанчу Американ, Европан пачхьалкхийн санкцеш бухахь республикехь адамийн бакъонаш талхорна. Лайк хӀоттае кху видеон, яхь йита шайн доттагӀашна, гергарчарна, язло Маршо радион агӀоне Къилбаседа Кавказехь хуьлучу коьртачу хиламех дерг хаархьама.